بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ความเมตตา ความจำเริญ เราะห์มะห์ ฮิดายะห์ ตอฟิก จงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ค่ำคืนนี้ชวนพี่น้อง ขอบคุณอัลลอฮ์ ชุกุรต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮู วะ ตะอาลา ที่อัลลอฮ์ให้โอกาสพวกเรา ให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนนี้ อย่างน้อยให้เราสามารถปฏิบัติอิบาดัตตามคำสั่ง การบัญชาการของอัลลอฮ์ ได้อย่างต่อเนื่อง และก็ยังมีโอกาสที่จะเตาบัตในสิ่งที่เรากระทำความผิดกับอัลลอฮ์ ในห้วงเวลาที่ผ่านมา และต้องขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้โอกาสพวกเรา ได้ติดตามรายการอีกหนึ่งรายการที่จะมานะครับ ตัซกิเราะห์ จะมาแลกเปลี่ยน เพื่อจะยกระดับอีหม่านของเรา ความยำเกรงของเราให้เข้มแข็ง ให้มากขึ้นกว่าเดิม พี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ เรามาอยู่กับรายการอิสลามจากปลายด้ามขวานอีกครั้งหนึ่ง ทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ถึง 21 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีเคเบิลยาติมทีวี จากห้องส่งอำเภอเมืองนราธิวาส และทางเฟซบุ๊กไลฟ์ยาติมทีวี ที่พี่น้องหลายคนที่ติดตามรายการนี้อยู่ครับ ญะซากุมุลลอฮุ ค็อยรอน ขอขอบคุณกับพี่น้อง ที่พยายามที่จะเพิ่มเติมความรู้ในมิตินะของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ และก็อิบาดัตตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุ อะลัยฮิ วะซัลลัม ขอขอบคุณนะครับ ญะซากุมุลลอฮ์ อีกครั้งหนึ่งกับพี่น้องมุสลิมีน และก็มุสลิมาต ที่มีหุ้นส่วนนะครับ กับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้ากรุงเทพมหานคร ในการที่จะไปดูแลนะครับ เด็กกลุ่มหนึ่ง นั่นก็คือเด็กกำพร้า ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีอาหารการกินนะฮะที่ครบถ้วน มีที่พักอาศัยที่ปลอดภัย และก็มีการศึกษาเหมาะสมตามวัยนะครับ ต้องขอบคุณพี่น้องที่อยู่เบื้องหลังกับการดูแลเด็กกำพร้า มา ณ โอกาสนี้ ญะซากุมุลลอฮ์ อีกครั้งหนึ่งครับ และค่ำคืนนี้เชิญชวนพี่น้องมีหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ และก็ทำความดีเพื่อสังคมนะครับ ด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 181 309 0147 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 181 309 0147 นะครับ หวังว่าทรัพย์สินของท่าน อัลลอฮ์จะบันทึกความดีที่จะได้รับผลตอบแทนในโลกหน้าและวันกิยามัต อามีน ยาร็อบบะลอาลามีน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 7 ซุลกะอ์ดะห์นะครับ 1444 ตรงกับวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 Kepada ibu bapa yang saya hormati, muslimin muslimat, male ni marilah samo kito bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Tuhe wi peluang kepada kito, wi kito masih lagi buleh bernyawo pado male ni dan buleh samo kito beribadat kepada Allah dan kito bertaubat dengan apo yang kito buat kesilape neh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan male ni, alhamdulillah, kito berado dale ruange Islam จากปลายด้ามขวาน setiap hari Sabtu, male Ahad, je pukul 8.30 sapa pukul 9.30 male. Nah, secara langsung melalui kabel Yatim TV Dan Facebook Live Yatim TV yang adik-adik, abe-abe yang buko neh untuk menonton rancangan Islam จากปลายน้ำขวาน melalui Facebook. Nah, terima kasih, alhamdulillah. Jadi kepada ibu bapa yang ingin nak derma harta kita untuk nak tolong anak-anak yatim di segi makanan baik, tempat duduk baik dan di segi pelajaran baik, kita boleh โอน duit neh masuk banci bank, Bangkok Bank ataupun ธนาคารกรุงเทพ. Nombor banci 181 309 0147. Neh, boleh kita bawa masuk duit kita, neh, masuk dalam syarikat hok Allah Taala untuk nak wi bantuan kepada anak-anak yatim. อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ค่ำคืนนี้นะฮะ ในช่วงตัซกิเราะห์ ความเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ เราจะมาพูดคุยนะครับ ในเรื่องของความประเสริฐของการทำฮัจญ์ พี่น้องครับ อิสลามได้ให้กรอบไว้ว่า ความสมบูรณ์แบบของอัลอิสลามนะครับ มี 5 ประการด้วยกัน หนึ่งในนั้นนะครับ بني الإسلام على خمس หนึ่งในนั้นก็คือ وحج البيت وصوم رمضان นะฮะ การประกอบพิธีฮัจญ์ แล้วก็กรอบของอิสลาม อัลลอฮ์ได้บอกในกุรอานว่า أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين ซูเราะห์อัลอิมราน อายะห์ที่ 97 ครับพี่น้อง องค์ประกอบของการเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบนะฮะ การเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ต้องมีองค์ประกอบ 5 ประการด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือไปประกอบพิธีฮัจญ์ แต่อัลลอฮ์ได้ให้โอกาสนะฮะ ว่าคนที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ คนที่มีความสามารถนะครับ ในเรื่องของนะฮะ ร่างกาย นะฮะ ห้วงเวลา แล้วก็ทรัพย์สินเงินทองนะครับ ค่ำคืนนี้ อินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้อง เราจะนำทุกท่านนะฮะ ในช่วงนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องหลายคนไปส่งญาติโยมโหติกาที่นะฮะ เดินทางไปสู่นครมักกะห์ เพื่อไปประกอบพิธีฮัจญ์ หลังจากที่เราได้ทำอิบาดัต ซิยาม ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าในช่วงนี้เราผู้ศรัทธายังอยู่ในลักษณะของเป็นผู้ศรัทธาที่ได้ถูกลบบาปที่ผ่านมา อย่างสวยงามสง่างามนะฮะ งดงาม ทีนี้สำหรับบางคนได้ถือศีลอด 6 วันในเดือนชาวาลนะฮะ ก็ได้ผลบุญเท่ากับซิยาม ถือศีลอด 1 ปี แสดงว่าในห้วงเวลานี้เราที่ได้ผ่านการชำระล้างบาปในช่วงเดือนรอมฎอน 1 เดือนนะฮะ แล้วก็การทำความดีอะไรมากมาย อิบาดัตอะไรมากมายในเดือนรอมฎอน แล้วยังทำอิบาดัตเพิ่มเติมโบนัสอีก 6 วันในเดือนชาวาลนะฮะ พัก 1 เดือน แล้วก็มาต่อยอดปลายๆ ซุลกออดะห์นะครับ หรือต้นๆ ซุลกออดะห์นะครับ เราส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธา กำลังเตรียมตัวนะครับ ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะห์นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ นะฮะ الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات นี่คือโอกาสที่อัลลอฮ์ให้กับพวกเรา แต่เราก็ได้มีโอกาสไปส่งพี่น้องเราที่สนามบิน แม้จะเป็นถ้าอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ โทษ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีสองสนามบินที่เราจะนำฮุจญาจขึ้นเครื่อง นั่นคือสนามบินนราธิวาสนะฮะ แล้วก็สนามบินหาดใหญ่ และจะไปรวมตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ หาดใหญ่ International Airport นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็ขอดุอาให้พี่น้องเราที่กำลังเดินทางนะฮะ สู่นครมักกะห์ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย อัลลอฮ์คุ้มครอง และก็ขอให้ได้นะฮะ ฮัจญ์มับรูรทุกคนด้วยนะครับ อามีน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งตอนนี้อยู่นครมักกะห์เป็นที่เรียบร้อย พี่น้องครับ ความประเสริฐของการทำฮัจญ์ ค่ำคืนนี้ อัลลอฮ์ส่งวิทยากรประจำรายการมาอยู่กับพวกเรานะครับ ค่ำคืนนี้ท่านแรก เราจะมาพูดคุยกับวิทยากรนะฮะ นั่นก็คือดาโต๊ะ ฮัมกา มะวิง นะครับ จะมาพูดคุยกับพวกเรา ตัซกิเราะห์ กับพวกเรา แลกเปลี่ยนกับพวกเราว่า ความประเสริฐของการทำฮัจญ์นะฮะ ในมิติของอัลอิสลามนั้นนะฮะ อัลลอฮ์ได้บัญชาการไว้ และคนที่ได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์นะฮะ เราจะได้อะไร นอกจากครบองค์ประกอบของความเป็นมุสลิม ความเป็นอิสลามแล้ว เราต้องได้รับอะไรจากอัลลอฮฺตะอาลา อินชาอัลลอฮฺ นะครับ ผม ผอ. ฟิกรี จิระ นะ ผู้ดำเนินรายการ เราอยากจะให้ดาโต๊ะฮัมกาได้คลี่เรื่องของความประเสริฐของการทำฮัจญ์ในมิติของอัลอิสลาม และก็ตามการบัญชาการของอัลลอฮ์ และก็แบบฉบับของท่านนบี มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะฮะ ดาโต๊ะได้มาตัซกิเราะห์ตรงนี้ครับ تفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Muslimin muslimat, kaum ibu, kaum bapa, ikhwan dan akhwat sidang, penonton yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, setelah mana kita berhenti sementara waktu baru ni di musim Ramadan dan masuk kepada Syawal dan kita sudah mulai lebih kurang 2 minggu mari dah, dalam ruangan sebelah malam di, apa nama ni, siaran langsung melalui Yatim TV ni. Alhamdulillah, begitulah masa yang cukup cepat. Nah, jadi maaf. Setelah mana Ramadan sebulan dan Syawal pun lepas sebulan dah. Kita masuk Zulqa'dah, masya-Allah, Zulqa'dah. Jadi, kita sekarang ni berada di bulan Zulqa'dah. Hak lepas sebulan tu Syawal tu, dia termasuk daripada bulan haji dah. Dari bulan haji. Kerana bulan haji ni, dia Syawal, Zulqa'dah dan 10 hari daripada Zulhijjah. Dan kita Zulqa'dah sekarang ni berada di bulan haram. Dia panggil bulan haram, Ashhurul Hurum, iaitu Zulqa'dah, Zulhijjah dan juga Muharram dan juga Rajab. Nah, alhamdulillah. Untuk malam ni, sebagaimana diberitahu oleh Pu'a kita tadi kata, kita nak muzakarah dan buat peringatan berkenaan dengan kelebihan haji. Masya-Allah. Oleh kerana kita duduk di bulan haji sekarang dan di musim, nah, saudara-saudara kita baik lelaki dan juga perempuan, nah, yang menjadi tetamu Allah Taala, nah, Allah Taala memilihkan mereka itu untuk mengerjakan satu amalan yang menjadi salah satu daripada rukun al-Islam, iaitu amalan haji. Masya-Allah. Maka malam ni kita nak muzakarah, nak buat peringatan tentang kelebihan haji ni. Jadi, haji ni tidak syaklah salah satu daripada rukun al-Islam. Rukun Islam lima perkara tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut buniyal Islamu ala khamsin tu. Nah, dibina Islam duk atas lima. Nah, iaitu syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa itaiz zakah wal hajji wa saumi Ramadan. Hadis sahih Bukhari Muslim. Kata Islam ni bina atas lima. Mengucap dua kalimah syahadat, dah, semaye, mendirikan semaye, mengeluarkan zakat, Dan jugo buat haji dan poso Ramadan. Mako haji ni salah satu daripado rukun al-Islam. Dan rukun al-Islam. Masya Allah. Kalaulah kito kembali sikit kato rukun Islam ni makno kato satu amale yang Allah Taala fardu lah. Wajib. Haji ni salah satu rukun Islam dan satu perkaro yang Allah Taala mewajibkan buat kerjo haji ni ke atas ore Muslim. Nah, ore Muslim yang mukallaf, lagi pulo yang ado istita'ah, ado kuaso. Jadi haji ni, masya Allah, sejak daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam menerimo wahyu daripado Allah, nah, umur 40 tahun Nabi terimo wahyu. Nah, tapi haji ni duk pado akhir-akhir. Duk pado akhir-akhir. Bilo haji difardu ni, kato ulamo, walaupun ado khilaf sikit sebanyak, tapi ado satu pendapat bahawa rasonyo lebih, apo namo, lebih kuat mengatakan haji ni difardu pado tahun yang ke-9. 9 daripado hijrah. Masya Allah. Kalu kito tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam umur 40. 40 tu bermulo menerimo wahyu Tuhe. Nah, di marhalah Mekoh tu Nabi duk 13 tahun. 13 tahun. 13 tahun tu ado marhalah Nabi berdakwah denge caro senyap-senyap. Lepah tu Nabi berdakwah denge caro lahir-lahir. Nah, kemudie hijrah kepado Al-Madinatul Munawwarah. 13 tahun duk di Mekoh. Apabilo gi ke Madinah tu, berapo lamo Nabi berdakwah di Madinah sapa ke wafat Nabi? 10 tahun. 10 tahun Nabi. Ha, cubo kito tengok, 10 tahun. Tahun yang keduo Nabi buat apo, tahun yang ketigo, yang keempat, yang kelimo, yang keenam, yang ketujuh, yang kelape. Nabi kelik buleh mari buko Mekoh tu tahun yang kelape. Subhanallah. Tengok awal-awal lepah ado hijrah tu 2 tahun. Tahun yang keduo berlaku peperange hok mulo sekali, pere Badar, lepah tu ado banyok lagi peperange. Sapa tahun 8 baru Nabi buleh mari buko negeri Mekoh. Pah haji bilo? Tahun yang ke-9. Tahun yang ke-9 difardukan haji. Dan Nabi tak ado buat tahun yang ke-9 selalu. Bahkan haji tu Nabi buatnyo pado tahun yang ke-10. Pah haji sekali tu yo, haji wida'. Haji wida' sekali tu yo. Nah, masya Allah. Ha, tu apo namo ni? Rukun Islam dan tahun yang ke-9 yang Allah Taala pewajib haji ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan firman Tuhannya, "Walillahi 'alan nas hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Masya Allah. Muslimin, muslimat yang dikasihi sekalie, apabilo haji ni jadi wajib, mako sepatutnyo ore yang Allah Taala wi kemudahe, wi sihat, wi kekayae, nah, dio pun ado cukup lengkap kuaso doh tu, dio segero buat haji. Dan hendaklah dio tu segero buat haji. Setengoh pendapat kato wajib haji tu dengan caro al-faur, makno segero. Walaupun ado pendapat kato alat tarakhi, tak segero pun tak apo. Tapi kito tak segero ni, kito tak leh tahu kato umur kito bilo Allah Taala nak cabut. Sebab tu Nabi tu suruh segero. Nah, apabilo kito kuaso bilo, kito buat haji selalu dah. Ayyuhan nas qad faradallahu alaikumul hajja fahujju. Satu hadis Nabi kato, "Hei manusio, Allah Taala fardu ke atas kamu ni haji, mako hendaklah kamu buat haji." Hadis Sahih Muslim. Satu hadis lagi Nabi suruh segero, "Man arada al-hajja falyata'ajjal." Ore hok nok buat haji, mako hendaklah dio segero. Fa innahu qad yamradul marid wa tadillud dallah wa ta'ridul hajah. Kerano buleh jadi, kalu tok segero, buleh jadi jatuh sakit. Kerano ado ore dio sakit. Ha, kalulah dulu paka kenderae, kalu zame dulu kenderae naik uto, naik gapo, buleh jadi sapa maso tak dok kenderae. Hile kenderae. Neh. Ha, apo namo ni? Bendo hok kito duk sipe gapo namo, hile, ghaik. Ha? Sebiang gapo. Kadang-kadang mari tipo apo hajat gitu, hajat gini. Sebab tu apabilo kuaso bilo, hendaklah kamu tu segera. Masya Allah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, maka haji yang menjadi salah satu rukun Islam, hok lima perkara tu memang sekali banyak sangat kelebihan dia. Nah, banyak sangat kelebihan dia. Masya Allah. Allah Ta'ala dengan kehendak dia, nah, dia nak panggil juga. Sekurang-kurangnya berapa kali wajib haji? Ya, sekali, bagi orang kuasa sekali seumur hidup. Ha, sebab tu ulama sebut kata nak, salah satu hikmatnya, ia nak bawa gi juga manusia ni, hok jadi orang Islam ni, hok duk semaye nak hari lima kali sehari semalam tu duk semaye ke hadap ke mana? Hadap kiblat. Ia nak bawa gi hamba dia hok muslim hok duk semaye hadap kiblat ni, wi gi tengok kiblat Kaabah hok dia duk semaye hadap tu di Makkatul Mukarramah. Masya Allah. Pada gi sana tu boleh tengok banyak perkara lagi. Nah, manfaat yang dia akan boleh melalui dia gi buat kerja haji. Satu perhimpunan besar lah. Tak ada apa nama kuasa yang boleh menghimpun macam Allah Ta'ala himpun melalui satu ibadat, iaitu ibadat haji. Himpun habis. Orang kulit hitam, kulit putih, orang Jawi, orang Arab, orang putih, orang Negro, orang Afrika, himpun habis. Di satu kawasan, di satu tempat. Nah, melalui satu amalan. Masya Allah. Mana kuasa yang boleh himpun macam ibadah haji ni? Tentu sekali banyak manfaat. Masya Allah. Lepas tu manfaat dunia akhirat. Manfaat dunia dan manfaat akhirat. Hok dunia tu gak, oh, jelas. Kadang-kadang, apa nama ni? Boleh gi meniaga. Nah, banyak perkara. Boleh meniaga dalam musafir sat ni. Nah, boleh gi temu dengan orang, boleh tengok benda tu, tengok benda ni, boleh ilmu. Ha, boleh ada apa nama ni, pengalaman daripada musafir, berbagai-bagai. Tapi hok akhiratnya, Masya Allah. Hok kita nak tengok faedah akhirat ni, banyak, Masya Allah. Di antaranya, hok paling besar sekalinya, melalui sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Man hajja hazal bait." Siapa dia buat haji, apa nama ni, di Baitillah ni, nah, falam yarfus, lalu dia tak ada rafas. Tak ada rafas ni makna tak ada buat, tak ada berjimak dalam haji tu. Tak ada buat maksiat, tak ada mengarut, tak ada berkecek tak molek. Walam yafsuq, tak ada kerja fasik. Raja'a kama waladathu ummuhu. Nabi kata, dia akan pulai kelik sebagaimana hari yang mak dia beranak wi ke dia. Masya Allah, ni hadis Sahih Bukhari. Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Allah. Ha? Dalam satu lafaz kata, "Man ata hazal bait falam yarfus." Siapa dia mari ke Baitillah ni, makna mari buat haji lah. Dia tak ada rafas, walam yafsuq, dia tak ada kerja fasik. Raja'a kama waladathu ummuh. Dia kelik serupa ngan hari mula-mula mak dia beranak. เขาสะอาดบริสุทธิ์ ผุดผ่อง, cuci bersih, tak ada dosa. Allah, hok ning ada di kalangan kita ni berasa tak ada dosa. Ado doso. Kemudie saloh satu amale besa hok peseng apuh doso belako ni, iaitu amale haji. Amale haji. Apuh-apuh sengoti, supo hari beranok, mulo-mulo hari beranok tubik. Kuah, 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 tak ado apo sekaro. Doso tak ado, cuci bersih. Ha, ni panggil manafik akhirat. Manafik hok akhirat. Nah, kerano doso-doso ni, nah, yo cema. Kito nok masuk syurgo tok leh kalu dok berketepek denge doso. Allahu Akbar. Ha, ni satu kelebihe dio. Nah. Dan ado banyok-banyok hadis. Di antaro hadis Nabi sebut masalah haji ni, Nabi kato, "Al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Hadis sahih Bukhari Muslim jugo. Umrah kepado umrah tu kifarat doso-doso di antaro tu. Ha, sebab tu esok uleh wak umrah tu. Tok gi doh lamo doh tok gi, ha. 4, 5 tahun, 10 tahun gi. Ha. Mako doso celoh-celoh tu di antaro umrah denge satu umrah tu, Allah Taala kifarat melalui ibadat umrah. Haji ni Nabi kato, "Wal hajjul mabrur." Haji mabrur, "laisa lahu jazaun illal jannah." Tidok ado balase bagi ore buat haji mabrur ni illal jannah, kecuali syurgo. Masya Allah. Saat ni apo doso habih doh. Pah ni balase apo lagi lebih besa doh ni? Masuk syurgo. Tapi syaratnyo buleh haji mabrur lah. Haji mabrur. Apo maksud denge haji mabrur? Ulama kato haji mabrur ni allazi la riya'a fih. Haji yang tak ado riak. Kato dio buat haji nok menunjuk tu dok. Nok wi kato, ya, tok haji doh weh dio. Ha, yo haji sokmo nok tahu dio haji. Ha, kayo sungguh yo. Sedak sungguh dio. Nok wi puji. Nok menunjuk-nunjuk. Ha, tok leh lagu tu. Kerano haji ni ibadat. Wak tu keno kerano Allah Taala. Tak ado riak. Ha, tu haji mabrur. Tak ado riak, tak ado sum'ah. Ha, buke bertujue nok menunjuk-nunjuk dok. Allah, ni keno beringak. Allah, penyakit akhir zame ni yo, bocor mudoh benar buku riak ni. Allah. Subhanallah, kito tengok tok guru kito dok royak tu di perkaro yang meruntuhke keikhlase hok nombor satu sekali bendo lani ni, mugo ni, ibu-ibu, ayoh-ayoh, mugo ni. Ha, ni tengok. Pah, kito wak kato, apo dio panggil? Ha, gua ma. Selfie, selfie. Selfie. Allah. Tawaf pun buku gamba, menota pun buku gamba, ikutlah buku gamba belako, ikut gitu. Tunjuk. Subhanallah. Ha ni, hok ni, beringak hok ni, takut-takut jadi saloh satu sebab tok buleh haji mabrur. Bukunyo kerano riak tu lah. Kerano riak. Allah, ado buku gamba hata ko woreh tando ingak tu lain dak itu eh. Ni hata pakai habih semuo tu. Nah. Ha, mai jadi tok haji doh weh. Ha. Nah. Masya Allah. Ha, bimbe, bimbe. Bimbe takut. Kerano semuo tu di hati, hati kito. Allahul musta'an. Tak ado riak, tak ado sum'ah. Walam yukhalithu ismun. Tak ado bercampur denge doso. Ha, ni tando haji mabrur. Semaso dok wak haji tak ado tepuh denge doso. Doso maksiat, derhako ke Allah Taala tu lah. Oh, keno pate benar. Keno sobar benar. Allahul musta'an. Allahu Rabbi. Lepah tu yo alamat tandonyo, yo lepah pado tu pun yo tak ado maksiat, tak ado derhako. Ha, tu tando haji mabrur. Jadi molek lah, keno cuci bersih molek doh. Supo nge kain putih. Doso Tuhe pun doh. Mugo Tuhe nok bu syurgo ni. Allah. Ha. Haji yang Nok buleh panggil mabruk ni, haji yang cuk, ore panggil kato sepenuh hukum hakam dio. Denge syarat-syaratnyo, neh, keno caro, dipanggil haji yang diterimo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kerano apo? Kerano keno denge caro-caro, keno denge ilmu. Tak itu Nabi tak dok teke begitu lah. Nabi kato keno, "Khudzu anni manasikakum." Ambeklah kamu daripado aku ibadat haji kamu ni. Sebab semaye tu lah, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Mu semayelah sebagaimano mu tengok aku semaye. Haji balah tu gak, mu ambek daripado aku. Amal haji, ibadat haji. Awak nok buleh haji mabruk. Nah, kito nok, apo namo ni, buleh haji mabruk. Lepah tu, ulamo kato, tando mano haji mabruk tu? Alamat dionyo, lepah dari kelik tu, yo lebih molek pado sedio. Ha, dio ni, tekoh belum gi wak haji tu, belum jadi tok haji tu, balah lain. Peseng. Bo kelik ni, ha, dulu tak dok gi semaye masjid, misal kito akak contoh kato. Dulu ni, yo, berselerok, neh. Bo kelik ni balik jadi ore molek, jadi ore baik, semaye masjid lekak semaye. Duk dale beribadat, kecek molek, buat kerjo molek. Kerano dibaiki denge amal haji mabruk ni. Allahul musta'an. Ha, sebab tu ado setengoh-setengoh tu ore kato, habih tu tak leh gi wak haji mudo-mudo dah. Ha. Takut wak haji mudo tak puah lagi. Kelik mari duk sepuh dio. Nanti kito tuo-tuo sikit, kito dah tuo ni tak apolah, kelik mari je. Buh piyoh, buh sube, juru, tak lobeh dah lah. Ha. Ado jugo lagu tu. Keno fikir denge pasal tu tu. Ha. Subhanallah. Oh ya, ado kato mati tak tahu bilo. Padahal kito kuaso ke wajib dah lah haji tu. Subhanallah. Ha. Lepah tu dah kito kuaso, kito tak dok nok buat. Tak dok buat segero selalu, takut jadi ore panggil kato, jatuh daripado ore melengoh-lengoh daripado fardu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ha, tu ampun doso masuk syurgo. Ado lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, Nabi royak kepado Amr bin Al-As, kato, "Ama alimta annal Islama yahdimu ma kana qablah, wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha, wa annal hajja yahdimu ma kana qablah." Mung tak tahu ke, Nabi kato, royak kepado Amr bin Al-As kato, Isle ni yo guguh habih hok belum pado tu. Ha. Ore ni apabilo masuk Isle, hok belum pado Isle dio tu basuh bih, cuci bih. Ha. Begitu jugo hijrah. Hijrah. Yo meruntuh habih hok belum pado tu. Nah. Dan jugo haji, Nabi kato, "Yahdimu ma kana qablahu." Ha, ni makno cuci habih jugo. Cuci habih jugo hok belum pado tu. Subhanallah. Masya Allah. Ha, ni di antaro dah daripado round yang pertamo ni, kerano ado lagi dah hadis-hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyato tentang kelebihe haji tu sebahagie daripadonyo. Nah, insya-Allah apo lagi tu mitok wi ustaz kito tamboh lagi, nah, Ustaz Ramadan. Nah, tamboh lagi. Banyok lagi insya-Allah itu, apo namo ni, sepitah lalu dan sebahagie daripado, apo namo ni, kelebihe haji. Nah, nanti lepah pado ni kito akan berkecek berkiro pulok. Nok wak haji lagu mano wi keno ni. Nah, wak apo? Hari ni wak apo, esok wak apo? Nah, caro lagu mano, tawaf lagu mano, ihre lagu mano, bersa'i lagu mano. Ha, keno tahu pulok tu. Nah, tapi melalui kito duk tubik TV ni, buleh jadi tak dok laik lah. Nah, kerano puok hok nok gi wak haji keno mengaji suku. Nah, hok ni ore panggil kato kasar-kasar gitulah. Nah, untuk kito muslimin muslimat hok nok gi wak haji pado tahun ni, nah, ataupun hok gi doh lagu mano buleh dengar tu, kito buleh, apo namo, buat peringate tentang amale rukun Isle yang besar ini. Nah, Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. วะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ญะซากัลลอฮ์ ดาโต๊ะ ฮัมกา นะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ดาโต๊ะได้อธิบายนะครับ คุณค่าความประเสริฐของการประกอบพิธีฮัจญ์ แต่ถ้าดูเบื้องหลังนะครับ เรื่องของอัลลอฮ์บัญชาการให้ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะฮะ บังคับให้ปฏิบัติเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ในปีที่ 9 ฮิจเราะห์นะครับ จะบอกว่าอัลลอฮ์บังคับให้ผู้ศรัทธานี่นะครับ ประกอบพิธีฮัจญ์ท่านละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บุคคลที่ดาโต๊ะได้บอกว่านะฮะ นบีได้บอกไว้ว่าบุคคลที่มีความสามารถในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ มันจะเป็นร่างกาย ทรัพย์สิน เงินทอง การเดินทางนะฮะ เราต้องรีบเร่งนะฮะ ไปประกอบพิธีฮัจญ์ อย่ารอเวลานะครับ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ดาโต๊ะได้บอกว่า เดี๋ยวรอนะฮะ รอให้อายุมากๆ นะฮะ จะได้ละทิ้งในสิ่งที่ไร้สาระนะครับ ค่อยไปประกอบพิธีฮัจญ์ ถ้าไปตอนที่อายุยังหนุ่มสาวแบบเนี้ยนะครับ ยังไม่สมควรไป เพราะบางทีกิเลส อันนี้นะฮะ อัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีม คือนัฟซูยังอยากจะทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีม ทำไมเราคิดแบบนั้นนะฮะ การมาของมะลิกิลเมาต์ เขาจะมาตามเวลาที่เราไม่รู้นะครับว่ามาลาอิกะฮ์เขาจะมาเมื่อไหร่ มะลิกิลเมาต์จะมาเมื่อไหร่ เราไม่รู้ ฉะนั้นถ้าเรามีคุณสมบัติความพร้อมในเรื่องของการไปประกอบพิธีฮัจญ์ จงรีบไปครับพี่น้องนะครับ และดาโต๊ะได้บอกไว้ว่า สิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้คุณค่ากับผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ ตามหะดีษนะ นบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกไว้ว่า ระหว่างอุมเราะห์นะฮะ รวมอุมเราะห์ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 ระหว่างนั้น อัลลอฮ์จะลบบาปที่ผ่านมาครับพี่น้อง แสดงว่าสิทธิอันนี้เนี่ย ถ้าเราไปประกอบพิธีฮัจญ์ เราก็ต้องทำอุมเราะห์ด้วยก่อนนะฮะ เข้าสู่เดือนซุลฮิจญะห์นี่นะครับ เราต้องนะฮะ ประกอบพิธีอุมเราะห์ก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ แล้วก็เป็นฮัจญ์มับรูร ไลซัลญะซา ผลตอบแทนนะฮะ ไม่มีผลตอบแทนใด นอกจากอัลญันนะห์ สวรรค์ของอัลลอฮ์ ยินดีด้วยกับพี่น้องที่วางแผนกำลังจะเดินทางนะฮะ ไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ เชื่อนะครับ หลายคนยังชมรายการนี้อยู่ ที่จะเดินทางวันที่ 1 นะฮะ จากสนามบินสุวรรณภูมิ สู่ญัดดะห์ สู่มะดีนะห์นะครับ ก็มาชมรายการอิสลามจากปลายด้ามขวาน เพื่อจะนะฮะ คอนเฟิร์มความพร้อมของเราในมิติขององค์ความรู้นะฮะ คนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ดาโต๊ะบอกว่า รุกนนะฮะ ชารัตนี่ไม่ถูกต้อง แล้วจะได้ฮัจญ์มับรูรได้อย่างไร ฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมองค์ความรู้ที่จะได้ปฏิบัตินะฮะ ความเข้มข้นนะ ที่ถูกต้องตามหลักการรุกนแล้วก็ชารัตนะครับ แล้วก็วิธีการ อินชาอัลลอฮ์ ยินดีด้วยกับพี่น้องที่ตอนเนี้ยนะฮะ อยู่ ณ นครมักกะห์นะฮะ หรือกลุ่มหนึ่งอยู่ที่มะดีนะห์ ก็ได้ไปประกอบนะฮะ ประกอบอุมเราะห์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยินดีด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมานะฮะ ตัซกิเราะห์เพิ่มเติมจากอุสตาซนะฮะ รอมฎอน โต๊ะดู ไวยากรณ์ท่านที่ 2 นะฮะ ตอนนี้ท่านอยู่กับพวกเราแล้วว่า ความประเสริฐนะฮะ ในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ในมิติอื่นๆ เมื่อกี้ดาโต๊ะได้บอกในเรื่องของนะฮะ ผู้ที่มีความพร้อมนะฮะ ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์จงรีบเร่งนะฮะ ไปในสภาพที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พอชราแล้วเราจะทำนู่นนี่นั่นไม่สมบูรณ์ครับ เพราะกำลังอ่อนแรงนะฮะ หรือนะฮะ การดำเนินงานนี่เราไม่มีพลังพอสมควร ก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ก็คนที่มีพลังสมบูรณ์แข็งแรง ก็นะฮะ ถ้าอัลลอฮ์ให้โอกาสนะฮะ ถ้าเรามีความพร้อม จงรีบเข้านะฮะ ดำเนินการในเรื่องของการทำอิบาดัตฮัจญ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในรุกนอัลอิสลามนะครับ เดี๋ยวจะให้อุสตาซรอมฎอนเพิ่มเติมนะครับว่า ความประเสริฐของการประกอบพิธีฮัจญ์นี่นะครับ ในมิติอื่นๆ เรามีอะไรเพิ่มเติม หลังจากที่ดาโต๊ะได้ตัซกิเราะห์กับพี่น้องที่ชมรายการอิสลามจากปลายด้ามขวานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะให้อุสตาซรอมฎอนเพิ่มเติมครับ تفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alhamdulillah, yang mulia kepada Datuk Hamka dan kepada Puan Fikri dan ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, kito raso gembiro, raso seronok buleh tengok saudaro kito, waris-waris kito, deh, buleh gi, Allah Taala jepuk dio, buleh gi di Makkatul Mukarramah, deh. Jadi, minto Allah Taala buleh wak gi puok kito semuo, katik lah yang duk dengar รายการ kito semuo ni, deh, tahun depe ataupun tahun-tahun mano-mano, wi kito buleh gi wak haji mabrur deh di Makkatul Mukarramah, insya-Allah. Semuo duk situ belako, tak dok ore yang jadi selaku seore Isle deh, sebagai rukun daripado rukun yang kelimo kito selaku ore Isle, mako tapi tak dok aroh lah dengan ujie Tuhe kok tu kok ning gapo semuo ning deh. Tapi kito hari ning doa deh, doa kepado Allah, wi kito buleh gi di sano sekali deh, buleh gi wak haji dan umrah di sano. وأتموا الحج والعمرة لله. Deh, tak dok kerano apo kito duk taruh duit mari lamo, sayo raso lamo duk jupo-jupo, duk tanyo tu lamo yo tu duk taruh duit gi. Sapa 60, neh, umur 60 lebih-lebih gapo dio, umur 50 baru buleh gi. Jare mano lah budok mudo-mudo, tapi lo ni budok mudo-mudo yo pandai doh cari duit neh, tapi nok royak tu dengan titik peluh kito, dengan gapo ni, hok sayo duk gi jupo, duk gi gapo dio, iyo duk panggil deh, jupo-jupo belum nok gi ni, 2-3 hari ni banyok bena lah. Deh, duk gi ziaroh, duk gi gapo deh. Jadi, ngalir air mato pun ado nok royak tu, seronok nok buleh gi. Deh, jupo Kaabah yo tu tak biaso gi dale hidup dio, duk tengok dale TV, dale โทรทัศน์ sajo, duk tengok gambar sajo, hari ni deh. ความฝัน hok dio ni nok buleh gi satu kali, dan dio aze-aze tok pulok kato, alah mano nok khote Qure buleh duo tigo kali, nok zikir juto-juto kali, gapo dio semuo, alhamdulillah. Yo duk royak kepado kito lah. Deh, yo duk royak kepado kito. เป้าหมาย dio tu, apabilo gi tahun ni, waktu yo suruh doa, mudah-mudahan Tuhe wi haji mabrur kepado dio. Jadi alhamdulillah, kito hok tak leh gi lagi ni, deh, berdoalah kepado Allah wi banyok. Deh, doalah kepado Allah wi banyok. Dengan sebab haji ni yo turun สนาม, turun pade besar sungguh, buke main-main dok. Deh, ibadat peseng turun pade. Deh, kito duk mari sijik, duk poso gapo tu, ฝึกฝนตัวเอง. Deh, diri kito. Tapi hok ni turun pade besar lah. Tak dok. Dale dunio ni ore nok buleh hipung ore juto-juto supo dengan haji ni tak dok. Deh, walaupun agamo mano-mano pun, agamo Kristian diri ore นับถือ banyok, ore pege agamo banyok. Agamo Yahudi, agamo Buddha, mano di India, di mano-mano tepak, tak dok hok nok buleh ramai. Dan kalu rajo-rajo wi hipung gapo semuo ni pun, tak leh wak, yo keno habih modal banyok. Deh, nok เชิญ ore tu mari gapo semuo ni, yo. Deh. Tapi apabilo Tuhe เชิญ ni, wak kito pakak nok belako semuo hati deh. Walaupun habih banyok sikit gapo semuo pun, tak dok gapo lah. Deh, dengan sebab ini adalah gapo yo, serue Tuhe kepado puok kito semuo, وأذن في الناس. Deh, suruh Nabi ประกาศ kato, deh, wak haji. Nabi sekali yo haji. Betul nok haji Nabi ni, Nabi deh, royak kato haji ni keno turut yo. Kalu bendo go lain yo wi อนุโลม lagi, kalu tak dok yo deh, Khulafa Rasyidin gapo semuo ni buleh turut lagi. Tapi haji ni dok doh, pakai bain tah yo lalu doh. Nabi bimbe bena-bena deh. Takut duk gi ambik jale lain dale wak haji deh. Hok ni takuk bena lah. Deh, takuk bena lah, takuk gi tok supo denge Nabi. Hok ni so ni keno ยืนหยัด sungguh. Belah mano, belah mano, keno wi tubik supo denge Nabi haji kito. Deh, saloh satu nok buleh haji mabrur itu, iaitu kito tu turuk sunnoh. Deh, wi ado bulak-bulak. Tok sapa 1% pun kito wi ado bulak-bulak. Habih tu, tok seh-tok seh yang dikasihi sekalian, wak belah mano. Deh, buke koda haji jadi ธุรกิจ buleh diri kito sajo dok. Deh, demo tu duk hipung duit lamo mano nok gi haji. Deh, tibo-tibo kito gi denge keadae mudoh-mudoh wak gapo dio semuo tu, kito tokse lah. Deh, tokse zoleng kepado hujat-hujat kito ni. Deh, kito keno wi ado sungguh gapo hok Nabi, deh, hadih mari jelah-jelah gapo. Sak ni kito duk denga doh hadih kelebihe hadih gapo dio tagi kito. Minggu depe buleh jadi kito duk denga caro-caro wak belah mano Nabi wak haji. Dan kito duk denga lagi, ado banyok lagi lah hok yang tok supo deh denge sunnoh-sunnoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan banyok jugo ore-ore kito pun yo gi deh, duk di pade Arafah, nok ambik pasir, nok ambik gapo semuo ni ado lagi แนวคิด แนวคิด lapih ni. Deh, tapi 2 tahun dulu doh lah. Sayo duk denga ore kelik haji, wak kelik apo semuo tu. Tapi nok wak belah mano deh. Habih itulah dio keno mengaji sungguh. Habih tu learning ni alhamdulillah. Tok seh-tok seh pun dio อบรม sungguh. Deh, dio aja sungguh, dio gapo sungguh. Untuk nok wi puok kito semuo ni buleh haji mabrur dan buleh syurgo. Hok tu yo. Deh, takdok kato nok gi suko-suko, nok gi bejale, nok gi gapo semuo dok. Deh, duk di situ tu. Ibu-ibu, ayoh-ayoh yang dikasihi sekalian, lalu tulah kito keno mengaji agamo ni. Deh, agamo ni keno mengaji. Tok kiro buku semaye, buku poso, buku zakak, buku haji, terutamo hok limo perkaro ni keno mengaji wi sungguh. Deh, dok tu jadi habu sajo yo kito di hari akhirat esok deh. Takdok gapo. Deh, habih itulah. Insya-Allah kito tok niat wi molek deh, kato gi haji kito ni, insya-Allah. Doso Tuhe apung, supo hadih yang Datuk baco sak ni, habih. Nok gapo lagi, cuci kelik Mekoh. Deh, kelik Mekoh cuci denge takdok doso, denge takdok gapo. Habih tu, ado jugo daripado Datuk royak ni. Yo wak jahak wi เต็มที่ dulu, yo gi Mekoh tobak habih. Deh, gi tobak habih Mekoh kelik mari. Cucilah minggu, 2 minggu, sebule tu, lepah tu wak pulo. Deh, waktu tu, bagi demo duk cerito lah, tapi insya-Allah lah, puok kito semuo ni, deh, wi buleh haji hok kito nok, iaitu haji mabrur dan buleh syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Syurgo ni, deh, Tuhe pun ade kalu yo wi denge ore yang wak haji sepeno sungguh, wak haji yang betul denge hok dio nok sungguh. Deh, ade lah kito letih, raing kito mari sapa 50 tahun, gi pulok haji, soba pulok dale ibadat haji kito gapo semuo ni. Deh, jadi Tuhe balah denge syurgo ni. Ade lah denge kito. Tapi nok wi buleh syurgo tu lah. Caro-caro nok wi buleh syurgo tu, dio ado lah caro-caro dio belah mano gapo semuo ni. Deh, haji caro dio, bendo keno pate, bendo keno wak, zikir gapo ratik, bedoa gapo ratik, gapo semuo ni, di Kaabah, di gapo semuo ni, nok ado belako. Dan haji buke sekada tawaf, buke sekada, deh, gitu sajo, nota sajo, dok. Haji ni ado banyok perkaro sakuk denge kito. Haji ni caro hidup kito sungguh. Deh, วิถีชีวิต kito sungguh, iaitu haji ni. Deh, hidup kito di belah mano semuo ore mari hipung situ belako. Tok kiro ore peringkak mano, ore gapo dio semuo supo belako di pade tu, deh, di segi pakaie, di segi gapo semuo ni, deh, semuo tu supo belako. Dan di situlah ليشهدوا منافع لهم. Hok ning yo tujue haji, deh. เพื่อเป็นพยานในผลประโยชน์ของพวกเขา Boh tu, ويذكروا اسم الله. Boh tu banyok zikir kepado Allah. Nah, apabilo maso-maso kito tu wak haji. Kato ado kito naik kapa lagi deh. Mulo kito naik kapa zikir Tuhe sokmo. Deh, suk di hari-hari kito wak haji nu. Alhamdulillah, Tuhe jepuk puok-puok kito, saudaro kito buleh gi di Makkatul Mukarramah, dan insya-Allah Tuhe akan jepuk pulok puok kito wi buleh gi wak haji di Makkatul Mukarramah deh. Amin ya rabbal alamin. Jadi, kelebihe-kelebihe dio ni, neh, hok paling besa kali, ความประเสริฐ hok dio tu, syurgo lah. Neh, syurgo bagi ore yang buat haji gapo dio mabrur. Neh, insya-Allah sayo kongsi sekada ning, neh, insya-Allah kito kelik gi kepado datuk kito pulok, neh. Jazakallahu khairan นะ ขอบคุณอุสตาซ รอมฎอน โต๊ะโด ครับพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่อุสตาซรอมฎอนได้เพิ่มเติมกับพี่น้อง เราช่วยกันขอดุอาต่อ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอา ลา ให้พี่น้องที่ไปส่งญาติโยมโหติกาวันนี้ที่สนามบิน อาจจะเป็นของสนามบินนราธิวาส สนามบินหาดใหญ่ ให้ท่านได้มีโอกาส อัลลอฮฺเลือกให้เป็น ดุยูฟุรเราะห์มาน เป็นแขกของ อัลลอฮฺ ในปีหน้าครับพี่น้อง อามีน ขออัลลอฮฺประทานดุอานี้ให้กับพี่น้องที่ไปส่งนะฮะ ยังไม่ได้ไปปีนี้ ปีหน้าอัลลอฮฺเลือกนะฮะ พี่น้องที่ไปส่งเนี่ยเป็นแขกของ อัลลอฮฺ ต่อไปครับ อามีนครับ สิ่งที่อุสตาซรอมฎอนได้เพิ่มเติมให้พี่น้องได้เห็นภาพก็คือ อุสตาซรอมฎอนได้ถามครับ หลายคนเลยว่า มีอายอห์และก็มะหลายๆ คนบอกว่า เธอได้สะสมเงินตั้งแต่วัยหนุ่มสาวนะครับ เพื่อจะได้มีโอกาสตามที่ตัวเองตั้งใจ ก็คือไปประกอบพิธีฮัจญ์ ปรากฏว่าการสะสมเงินตั้งแต่หนุ่มสาวจนถึงวันนี้ ปรากฏว่าครบยอดเงินตามที่นะฮะ บริษัทได้แจ้งมาว่าเป็นแสนครับ ปรากฏว่าเพิ่งนะฮะ ถึงอายุ 60 กว่านี่แหละ เงินจำนวนนั้นได้ครบ แล้วก็กำลังจะเดินทาง ก็โชคดีครับ เขามีแผนในการสะสมเงิน เพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คือไปละหมาดนะฮะ ต่อหน้าบัยตุลลอฮ์ ที่เป็นกิบลัตของผู้ศรัทธานะฮะ ละหมาด 5 เวลาทุกคนหันไปทางกิบลัตบัยตุลลอฮ์ แต่ที่นี่เธอได้ไปละหมาดสถานที่จริงนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์ อันนี้คือสิ่งที่ความตั้งใจของอายอห์ มะมะ ทั้งหลายครับ อุสตาซรอมฎอนได้ไปสนทนา ไปพูดคุยครับ และก็การประกอบพิธีฮัจญ์นะฮะ ตามหะดีษนบีบอกว่านะฮะ ต้องดูนบีที่เป็นแบบอย่างท่านเดียวครับนะฮะ خذوا عني مناسككم หมายถึงว่าการประกอบพิธีฮัจญ์นี่ดูท่านนบีทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นไม่มีนะฮะ วิธีอื่น ถ้ามีคนบอกว่าวิธีนี้ก็ได้ด้วย วิธีนี้ได้ด้วย เราฟาวล์ได้เลยครับพี่น้อง เราดูแบบฉบับของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น นั่นเป็นฮัจญ์มับรูรครับท่านพี่น้องครับ สิ่งที่อุสตาซรอมฎอนฝากกับบริษัทที่อัลลอฮ์ได้มอบหมายอามานะห์ ให้พาบ่าวของอัลลอฮ์ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะฮะ อุสตาซรอมฎอนฝากบอกว่า เจ้าของบริษัทเอ๋ย หรือว่าทีมงานของบริษัททั้งหลาย จงนำนะฮะ พี่น้องที่ไว้วางใจท่านน่ะ พาพี่น้องเราไปประกอบพิธีฮัจญ์ จงใช้วิธีการแบบฉบับของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบบเดียวครับ อย่านะฮะ ไปบอกวิธีการที่มันผิดไปจากแบบฉบับของท่านนบี แต่ปอฟิกรีเคยได้ยินนะครับ หลายคนบอกว่าเนี่ย ละหมาดที่มัสยิดยีนนะฮะ ก็เป็นแผ่นดินฮารอมเช่นกัน ผลบุญก็ได้ 100,000 ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ครับ เพราะนบีบอกว่าละหมาดได้ผลบุญ 100,000 ที่มัสยิดฮารอมอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้นี่เป็นเรื่องราวที่ผิดไปจากแบบฉบับของท่านนบี วจนะของท่านนบี หะดีษของท่านนบี ก็ฝากนะฮะ ตอแซะทั้งหลาย บริษัททั้งหลาย ผู้ที่มีหุ้นส่วนกับบริษัทนี่ช่วยดูแลฮุจญาจด้วย จงทำฮัจญ์นะฮะ ให้กับเขาแบบที่นบีสอน ที่เป็นแบบอย่างจากท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับพี่น้อง ท่านก็จะได้ผลบุญ พี่น้องเราก็จะได้ฮัจญ์มับรูรครับพี่น้อง และประเด็นต่อมาที่อุสตาซรอมฎอนฝากนะครับว่า เราผู้ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ เราต้องมีความรู้ อบรมเข้มขั้นตอนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตอวาฟ การซะอีนะฮะ ทุกองค์ประกอบของการประกอบพิธีฮัจญ์ เราต้องอบรมเข้ม ต้องรู้จริงๆ นะฮะ เพราะไปที่นู่น พื้นที่ที่เราไม่เคยไป อาจจะงงกับพื้นที่นะฮะ ทำให้เราปฏิบัติผิดพลาด ก็ต้องฝากให้ฝ่ายบริษัทและก็ตอแซะช่วยดูแลด้วย เพื่อให้เขาได้ทำ พี่น้องเราได้ทำนะฮะ ฮัจญ์นะฮะ ปีนี้กับอัลลอฮ์ให้ริซกีกับเขา เป็นฮัจญ์ที่มะบรูรครับ พี่น้องครับ ท้ายสุดนะฮะ หวังเวลาที่อยากจะฝากให้อีก 5 นาทีครับ ให้ดาโต๊ะได้นะฮะ สรุปนะครับ ว่าคุณค่าหรือความประเสริฐของการประกอบพิธีฮัจญ์ ที่อยากจะให้ขวัญและกำลังใจกับพี่น้อง ได้ทำให้ได้ฮัจญ์มะบรูรนะฮะ เราจะสรุปให้พี่น้องได้รับฟังนะฮะ อยากให้ดาโต๊ะอัมกามะวิงได้นะฮะ สรุปตรงนี้ครับ تفضل مشكورا. بسم الله. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ibu-ibu, ayah-ayah, saudara-saudari muslimin muslimat sidang penonton yang dikasihi sekalian. Kita pada male ni dale nak mengingatkan tentang satu amalan besar dalam Islam, iaitu haji. Yang kita ada bicara male ni tentang kelebihan ibadat haji. Yang paling besar sekali sudah kita mendengar saat ni, iaitu haji itu salah satu amalan yang Allah Taala mengampun dosa. Masya Allah, ni kita dengar dah. Kata cuci bersih sekali. Yang keduanya syurga. Ya, tak ada balasan lain kecuali syurga. Jadi, dua-dua ni daripada orang panggil kata sebesar-besar kelebihan. Cuci bersih dah daripada dosa. Kemudian pulaknya masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Nah, yang kita sudah dengar beberapa hadis ni. Dan apabila ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang tanya Nabi kata, "Ayyul a'mali afdal?" Amalan mana hok paling afdal sekali? การงานใดที่มีความประเสริฐมากที่สุด Orang tanya Nabi, orang tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab kata, "Imanun billahi wa rasulih." Hok nombor satu sekalinya, beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul. Qila summa maza? Lepas tu orang tanya Nabi pula. Lepas tu, amalan apa pula? Qala jihadun fi sabilillah. Nabi jawab kata jihad fi sabilillah. Nah. Qila summa maza? Kemudian tanya pula, lepas pada jihad tu apa pula? Amalan hok paling besar sekali, hok paling afdal sekali. Qala hajjun mabrur. Haji mabrur. Masya Allah, hadis sahih. Hadis sahih Bukhari. Mana kata Nabi bila daripada tertib-tertib yang para sahabat menanya tu, mula daripada beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul, dan berjihad fi sabilillah, lepas tu mari haji mabrur. Haji tapi gi ikat dengan haji mabrur. Haji mabrur hok kita cerita dah ni kata, haji hok tak ada bercampur dengan riya, tak ada bercampur dengan sum'ah. Salah satu hok penting juganya dalam haji tu, harta hok nak gi buat haji tak ada sebut ni. Harta kena halal. Nah, harta hok kita nak gi buat haji tu, perbelanjaan, nafkah. Nah, di masa kita buat haji, makan, minum, gapo, semua tu hasil daripada rezeki yang halal. Masya Allah. Ha, barulah boleh haji mabrur. Subhanallah. Dan satu hadis Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah tanya kata, "Ya Rasulullah, 'alan nisa'i jihadun?" Ke atas orang perempuan ni kena berjihad juga? Tengok. Nabi kata, "Na'am 'alaihinna jihadun la qitala fih." Nabi kata, ha, ya, ke atas orang perempuan ni ada juga jihad. Tapi jihad tak ada perang. Jihad hok pesen tak ada peperangan, tak ada qital. Apa tu? Jihad tapi tak ada qital. Makna tak ada peperangan. Iaitu Nabi kata apa? Al-hajju wal umrah. Haji dan umrah. Kalau gitu buat kesimpulan kata, haji dengan umrah ni adalah jihad bagi orang perempuan. Ha, sebab tu orang kata habis jate dah, habis jate. Ha, apa kalau orang perempuan nak kata kenapa? Oh, enggak orang jate tu habis jate dah. Ha, jihad ke atas orang perempuan ni Nabi kata jihad yang tidak ada peperangan, iaitu buat haji dan buat umrah. Subhanallah. Nah, ni kelebihe. Ado lagi Nabi kato, apo namo ni? Tetamu Allah Taala ni tigo. Al-ghazi, ore pere, wal haj, ore buat haji, wal mu'tamir, dan ore buat umrah. Sebab tu ore panggil duyufur rahman tu deh. Ha, tetamu Allah, เป็นแขกของ Allah Taala. Nah, ore buat haji ni. Masya Allah, Masya Allah. Allah. Lepah tu dio ado kelebihe banyok lagi. Nah, satu round ni kito kecek kelebihe ni, Masya Allah, tok abih haji. Dio ado manfaat seperti Tuhe royak ni lah. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم tu. Supayo mereko itu dapat menyaksi manfaat. Manfaat ni kato ulamo, manfaat dunio, manfaat akhirat. Kito sebut doh ni kato manfaat dunio, manfaat akhirat. Akhirat tu ni doh, apun doso, masuk syurgo. Hok dunio ni di antaronyo Tuhe apo namo ni, hipung gi di Mekoh tu ke Allah. Salah satunyo masalah ukhuwah. Di antaro banyok doh manfaat dio. Ukhuwah. Ukhuwah. Makno persaudaraan ore ni. Tak ado กำแพง di antaro ore hite, ore putih, ore bahaso Arab, ore bahaso Melayu, ore Cino. Nah, subhanallah. Ha, buleh kito tengok ore susoh, kade ado ore susoh, ado. Hok pagi jugo ore susoh pun. Ha, ore hok buke ore kito ado lebih susoh pado kito lagi. Napok? Ha, buleh gi betul meraso. Sebab tu di antaro hok penting jugonyo akhlak mulio lah dale ibadat haji tu. Al-khuluq. Ni pun salah satu jugo. Tak ado rafas, tak ado jidal tu masuk daripado akhlak mulio. Nah, akhlak mulio. Ha, nok jadi kito tu ore berakhlak. Bertime raso, tulung-menulung. Nah, insya-Allah Taala raso masonyo, maso tu menekekan kito. Nah, insya-Allah Taala itu kesimpule rekah berkenae dengan amale haji yang menjadi salah satu rukun Islam yang besar dan mempunyai kelebihe yang banyok. Dan mudah-mudahe ibu-ibu, ayah-ayah yang Allah Taala panggil pado tahun itu selamat belako dan dapat haji mabrur, iaitu haji yang dikabul, yang diterimo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. วะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ นะ ในห้วงเวลาสุดท้าย ผมพิกรีจะบอกว่า ถ้าเรามีความสามารถในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ เรามีทรัพย์สิน เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ การเดินทางก็ไม่มีอุปสรรคนะฮะ ให้ทุกท่านรีบเร่งไปประกอบพิธีฮัจญ์ ก่อนที่ร่างกายของท่านจะอ่อนล้า และก็แก่ชรานะครับ ท้ายสุด อุมเราะห์นะ โทษ ฮัจญ์ที่มับรูรไม่มีผลตอบแทนใดนอกจากสวรรค์ของอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยเรื่องของวิธีการทำฮัจญ์ที่ถูกต้องตามแบบฉบับของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะมีวิธีการอย่างไร สัปดาห์นี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมดเวลานะครับ ลาพี่น้องครับ والله أعلم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.